Natal dë st'ani. Për st'ani ël Natal a l'é parèj, ma se penso a j'ùltim passà a l'é peui nen che sio stàit mej, quasi sempe un pò d'anrabià. I soma tuti pien dla smesté, i soma nervos e difident, riussoma nen a soporté ij nòstri, figurte coj dla gent. Tuti j'ani l'istess ritual. St'ani sì foma gnente, papà a l'ha nen veuja, mi i stago mal. A basta mach mica tant fesse sente. A l'é andàita col temp co la veuja ëd trovesse almeno ant le feste. Ël progress, forse anche la neuja, a l'ha 'dcò cambiane le teste. Col profum dle pel mandarin ch'a secavo ansima a la stuva e cole mese a fé da lumin, col film viscà da na spluva. E ti mare, lì a fé j'agnolòt, a tiré sta sfeujadura, e noi antorn, parèj ëd passaròt, a speté un poch adempiura. Coj ritaj ëd pasta avansà i coatavo ij cesc dël potagé. Pò 'd sùcher an ste liste brusà, për noi gagno ël mej da mangé. E la neuit, parèj na magìa, Nosgnor a rivava an ponta ëd pé. A lassava anche mach na bija, quaicòsa anvertojà ant un papé. Ora Nosgnor a l'é mnì vej, e ti 'dcò, a riva pì nen da ste part sì. Chiel a vorìa ven-e, però a ste còse ti it ie chërdì pì.